Jangan lupa subscribe YouTube channel Metro TV News dan jangan lupa nyalakan notifikasinya. Pemirsa, dalam rangkaian Rapat Kerja Nasional atau Rakernas Partai Nasdem yang digelar di Jakarta 15 hingga 17 Juni 2022, Partai Nasdem mengundang mantan Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad. Tun M juga memberikan kuliah umum pada Rakernas Partai Nasdem. Saat ini sudah bersama kami mantan Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad atau yang lebih akrab disapa Tun M. Assalamualaikum Tun M. Waalaikumsalam. Macam mana Tun? Sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selamat datang di Indonesia Tun M. Terima kasih. Baik. Tun M datang ke Jakarta untuk menghadiri Rakernas Partai Nasdem ya. Apa yang membuat Tun memenuhi undangan Partai Nasdem, bahkan juga memberikan kuliah umum ya di acara Rakernas Partai Nasdem? Ya, saya sudah lama tidak datang ke Indonesia. Jauh sekali ke Jakarta. Dan saya ingin lihat perkembangan di sini, pembangunan di sini, karena saya telah baca dalam akhbar bahwa Indonesia sekarang ini tumbuh dengan pesat, lebih daripada 5% GDP setahun. Jadi saya ingin lihat dan juga ingin bertemu dengan kawan-kawan lama, termasuk Bapak Surya. Baik, jadi Pak Surya adalah kawan lama dan juga sahabat Tun ya? Ya, lama. Sebagai sahabat, bagaimana Tun mengenal sosok Pak Surya? Dulu kita berjumpa dalam pertemuan golongan muda. Pada masa itu kami semua berumur muda dan ada gerakan-gerakan di Indonesia yang menunjuk minat untuk kita bersama. Dan kita kerap berjumpa dan berbincang berkenaan dengan pembangunan negara umpamanya. Tun M dan Pak Surya punya kesamaan, sama-sama tokoh senior, tetap bugar dan juga aktif di dunia politik ya. Apa nih rahasianya kalau dari Tun? Karena saya juga lihat di media sosial, Tun masih menyetir mobil sendiri, bahkan juga bersepeda ya. Ya, itu satu daripada cara untuk tidak merasa tua. Bila kita aktif, kita gerak badan, kita berfikir, cakap, berbincang, menulis, membaca, itu semua mengaktifkan tubuh badan kita. Dengan itu kita tidak lagi apabila tua, kita biasanya kita tidak aktif dan kita jadi lemah. Ya, itu tipsnya ya. Jadi harus aktif bergerak ya, supaya tetap bugar. Baik, Tun, untuk tema Rakernas Partai Nasdem adalah restorasi, meneguhkan politik kebangsaan. Dan ini yang selalu disuarakan oleh Partai Nasdem. Bagaimana Tun melihat visi kebangsaan Partai Nasdem? Ya, tiap seorang warga negara perlu beri tumpuan kepada pembangunan negaranya. Dan saya berpeluang kerana saya terlantik sebagai Perdana Menteri 2 kali dan saya berpendapat bahawa Perdana Menteri tugasnya ialah untuk memajukan negara. Dan sebab itu saya sehingga sekarang ini pun saya masih aktif dalam bidang politik. Bagaimana juga Tun melihat kiprah atau peran Pak Surya juga dalam menjaga dan juga merawat demokrasi melalui partai politik, melalui Partai Nasdem? Ya,
Saya berpendapat bahawa tiap seorang, sama ada dia warga negara biasa ataupun pemimpin, mempunyai satu tugas kepada negara. Ya. Bukan saja untuk diri sendiri, tapi untuk negara juga. Dan sebab itu, apabila kita dapat peluang yang lebih sebagai menjadi pemimpin umpamanya, maka kita perlu memberi sumbangan yang lebih kepada usaha-usaha untuk memajukan negara. Iya, Tun tadi sampaikan berkawan baik dengan Pak Surya. Apa pengalaman yang paling Tun ingat saat bersama dengan Pak Surya Paloh? Ya, dia mempunyai pengalaman yang banyak dan juga dia menguasai banyak bidang, terutamanya pemerintahan, dan dia suka kepada keadaan yang membolehkan Indonesia dibangunkan, terutamanya stability. Ya. Dan saya dapati dia very friendly dan close, dan dia masih ingat masa-masa lama yang kita jumpa, dan kita masih dapat memperbarui friendship ataupun persaudaraan antara kita. Yang paling diingat momen apa bersama dengan Pak Surya? Ya, bahasa dulu dia taklah semacam ini, tapi nampak dia yang berjaya, kerana di antara organisasi yang saya jumpa dengan dia ialah HIPMI dulu, dan di antara ahli-ahli HIPMI banyak yang berjaya, dan ternampak jelas bahawa Pak Surya Paloh lebih berjaya daripada yang lain. Pak Surya selalu menyampaikan soal pesan-pesan kebangsaan, meneguhkan politik kebangsaan. Bagaimana Tun melihat sosok Pak Surya yang selalu berusaha untuk merawat keindonesiaan ini? Ya, memang dia berasa prihatin, berasa bertanggung jawab terhadap negaranya. Dan ini adalah satu sifat yang memberi satu orang yang mampu menjadi pemimpin satu positif karakter yang boleh membantu ataupun menyumbang kepada pembangunan negara. Baik, Tun tadi sampaikan datang ke Jakarta untuk melihat bagaimana pembangunan di Indonesia. Tadi sempat keliling, apa yang Tun lihat? Sudah banyak nampak pembangunan, terutama bangunan-bangunan pencakar langit, dan tetapi yang saya nampak sangat ialah jumlah kereta di jalan-jalan sampai traffic jam itu berbatu-batu, many kilometers. Traffic jam lebih teruk nampak daripada Malaysia. Nah, saya dapati bahawa ini sedikit sebanyak menunjuk prosperity ataupun kejayaan Indonesia. Ramai orang yang memiliki kereta. Banyakkan daripada penduduk Indonesia dan Malaysia terdiri daripada orang yang beragama Islam. Agama Islam telah menentukan melalui dalam Quran bahawa Tuhan menjadikan kita berbagai kaum supaya kita berkenal-kenalan, bukan bermusuh-musuhan. Tun, partai politik sebagai salah satu pilar demokrasi punya peran untuk menjaga dan juga merawat demokrasi. Bagaimana memaksimalkan peran strategis partai politik ini, Tun? Ya, demokrasi bukanlah satu cara pentadbiran yang mudah. Dia banyak liku-liku dan bergantung kepada semua penduduk negara. Pendapat penduduk tidak selalunya sama. Mereka mempunyai pendapat yang berbeza-beza. Tugas seorang pemimpin ialah untuk menyedut pemikiran rakyat dan
berusaha untuk mencapai matlamat yang diidami oleh pihak rakyat. Dan itu yang sepatutnya berlaku. Iya. Soal lika-liku ini, salah satu ancaman demokrasi adalah adanya polarisasi di masyarakat yang disebabkan oleh politik identitas. Kalau bahasa Melayunya adalah politik perkauman. Nah, bagaimana cara menghadapi ancaman ini, Tun? Ya, di Malaysia kita ada politik perkauman karena rakyat kita terbahagi kepada 3 kaum. Dan pendapat mereka ialah mereka perlu mendapat perhatian daripada pemimpin yang terdiri daripada kaumnya. Kalau kita letak satu calon kandidat untuk bertanding dalam di kawasan kaum yang berlainan, mereka tidak akan beri sokongan. Sebab itu, kalau parti politik ingin mendapat kejayaan, dia mesti ambil kira perasaan, pemikiran, tendensi kaum yang berada. Jadi kalau kita terdiri daripada orang Melayu, kita kena utamakan kehendak orang Melayu, orang Cina kepada orang Cina. Tetapi dalam masa yang sama, kita juga perlu utamakan kepentingan nasional. Iya, iya. Soal kepentingan nasional ini, bagaimana menjaga ini, Tun? Ya, ada perkara-perkara yang kita lakukan untuk kaum. Tetapi tak semuanya untuk kaum. Kita harus ingat ada kaum lain dan ada negara. Jadi kita perlu memberi pertimbangan kepada semua kaum dan juga negara. Kalau negara maju, semua kaum akan maju. Tetapi kalau dalam pemilihan, dalam pemilu umpamanya, kita perlu ambil kira perasaan kaum. Kalau mereka tidak peduli tentang kaum, kita juga tidak perlu ambil berat berkenaan dengan kaum. Ya. Tapi sehingga sekarang ini di Malaysia memang masing-masing kaum ingin mendapat sokongan daripada kaumnya, diwakili oleh kaumnya. Malaysia pernah menghadapi ancaman polarisasi pada tahun 2018 yang lalu. Belajar dari Malaysia, apa pelajaran yang bisa dipetik akibat polarisasi yang terjadi di masyarakat? Pada 2018. Ya. 2018 keadaan di Malaysia amat teruk sekali kerana kita dapati Perdana Menteri pada ketika itu tidak lurus melakukan perkara-perkara yang merugikan negara, bahkan terlibat dengan jenayah. Jadi semua pihak tanpa mengambil kira kaum nak supaya kerajaan ditukar ataupun sekurang-kurangnya Perdana Menteri ditukar. Ya. Sebab itu semua kaum berganding bahu dan mereka berusaha untuk menjatuhkan kerajaan yang dipimpin oleh orang ini, dan kerana penyatuan itu memberi kekuatan kepada parti lawan, maka kita dapat berjaya menjatuhkan kerajaan pimpinan seorang yang tidak bertanggungjawab. Lalu bagaimana seharusnya peran partai politik untuk menghentikan polarisasi yang terjadi di masyarakat atau politik perkauman tadi? Ya, masa akan datang bila kita tidak lagi perlu tumpu kepada kaum. Tetapi waktu ini di Malaysia, lain daripada negara-negara berbilang kaum yang lain. Di Malaysia kita benar masing-masing kaum meneruskan cara mereka, bahasa mereka, budaya mereka, sekolah mereka. Jadi ini memisahkan kaum-kaum. Orang Cina dengan sekolah Cinanya, bahasa Cinanya, budaya Cinanya, orang Melayu. Jadi kita tak boleh dapat satu common stand yang akan memberi identiti kita ialah kita Malaysian, bukan daripada kaum itu ataupun kaum ini. Itu belum sampai kepada tahap itu. Bila sudah sampai, kita boleh ketepikan soal kaum.
Baik, apalagi yang harus dilakukan Indonesia dan juga Malaysia untuk memperkuat atau memperkuat lagi hubungan persahabatan Indonesia dan juga Malaysia? Saran Anda, Tun? Yalah, dahulu Pak Harto adalah pemimpin yang tertua, mewakili negara yang terbesar dalam kumpulan ASEAN. Jadi kita harap juga bahawa kita dapat wujud seorang pemimpin yang tua, yang lebih lama dan yang tahu selok belok perundingan antara kumpulan ASEAN. Namun demikian kita harus ingat bahawa ASEAN adalah satu regional grouping yang berjaya. Sudah ramai regional grouping yang melibatkan South Asia, Caribbean, semuanya sudah hilang. Tetapi ASEAN masih bergerak, masih aktif. Baik, Tun, 2 tahun lagi Indonesia akan menggelar Pesta Demokrasi Pemilu Serentak 2024. Apa pesan Anda, Tun, agar Pesta Demokrasi ini, proses politik ini bisa semakin memperkuat demokrasi di Indonesia? Ya, saya harap stability Indonesia ini dapat dikekalkan walaupun Indonesia mengadakan pemilihan. Kerap kali apabila kita lihat negara-negara yang ingin laksanakan demokrasi, mereka tidak senang apabila mereka gagal ataupun kalah. Tak nak terima keputusan pemilu. Bila kita tak terima, bila kita naik dan menang, maka pihak lain juga tidak akan terima kita. Jadi sepatutnya kita ada pemilu yang kita hormati, kita buat secara yang bersih, dan apa juga keputusan yang tercapai kita terima. Kalau kalah, kita tunggu sehingga pemilu lagi satu. Tapi janganlah bila kalah berusaha untuk menjatuhkan kerajaan. Tun, Indonesia dan Malaysia memiliki punya kesamaan, yakni kaya keberagaman. Nah, bagaimana keberagaman ini bisa semakin diteguhkan untuk menjadi semakin kuat bagi Indonesia dan juga Malaysia? Ya, Indonesia dengan Malaysia sebenarnya terdiri daripada satu ethnic group, satu kaum. Tetapi kita dijajah oleh pihak yang lain. Indonesia dijajah oleh Belanda, Malaysia dijajah oleh British. Jadi cara-cara kita memikir, cara-cara kita menggunakan organisasi berlainan antara kita. Maka dipersetujui bahawa yang dijajah oleh Belanda akan jadi Indonesia. Yang dijajah oleh British akan jadi Malaysia. Kalau tidak disebabkan penjajahan yang berlainan, Indonesia dan Malaysia adalah satu bangsa. Baik, tetapi ada keberagaman dan beberapa pihak menilai perbedaan itu sebagai ancaman. Tetapi harusnya keberagaman ini menjadi kekuatan. Bagaimana menjadikan semuanya punya kesadaran yang sama bahwa keberagaman adalah kekuatan bagi Indonesia dan juga Malaysia? Ya, berkenaan dengan agama, kebanyakan daripada penduduk Indonesia dan Malaysia terdiri daripada orang yang beragama Islam. Agama Islam telah menentukan melalui dalam Quran bahawa Tuhan menjadikan kita berbagai kaum supaya kita berkenal-kenalan, bukan bermusuh-musuhan. Dan kita dilarang bermusuh kerana semua orang Islam sepatutnya menjadi brethren. Dan kita dilarang mengganas dan membunuh. Itu dilarang oleh agama Islam. Kalau kita ikut ajaran Islam, tak ada masalah antara kita. Kalau ada konflik antara Malaysia dan Indonesia, kita duduk di sekeliling meja dan kita settlekan, kita putuskan yang terbaik. Kalau kita berperang, kalau kita menang pun rosak, kalau kita kalah pun rosak. Tapi
kita tak tentu boleh menang. Ya. Sama juga dengan rundingan. Rundingan pun tak semestinya keputusan itu memihak kepada kita. Baik. Tun, terakhir apa pesan Tun kepada generasi penerus? Seperti yang Tun sempat sampaikan juga di buku yang Tun tulis, The Malay Dilemma. Ya, golongan muda yang akan mewarisi negara ke negara ini perlu tahu sejarahnya. Ya. Bagaimana mencapai kemerdekaan, korban yang dilakukan oleh pengasas-pengasas, dan juga satu daripada pilihan kita ialah kita pilih cara demokrasi. Cara demokrasi bermakna kita perlu lurus dan tidak terlibat dengan rasuah, dan kita adakan pemilu dengan baik, dan kita terima keputusan yang dibuat oleh pemilu. Yang diutamakan ialah stability, keadaan tenang, tak ada rusuhan, tak ada peperangan. Dengan adanya stability, maka negara-negara dapat dibangunkan dengan lebih pesat dan menguntungkan rakyat. Baik, terima kasih mantan Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad, Tun M, sudah bergabung bersama kami. Terima kasih untuk waktunya di wawancara hari ini. Sama-sama. Sehat selalu, Tun M. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. To Indonesian Jakarta Convention Center. And Tun Dr. Mahathir bin Mohamad is accompanied. Ketua Umum Partai Nasdem Bapak Surya Paloh. And Tun Dr. Mahathir bin Mohamad is accompanied by Nasdem. Biggest appreciation for Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, which is accompanied by Nasdem Party Chairman Mr. Surya Paloh. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore dan salam sejahtera bagi kita semuanya. Yang kita muliakan, tamu kehormatan kita, Dr. Tun Mahathir Mohamad. Kita berikan aplaus untuk ini. Para peserta Rakernas, hadirin dan hadirat yang saya muliakan. Sungguhlah kita patut berbesar hati, bersyukur kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa, yang memberikan kesempatan bagi kita semuanya dengan energi yang begitu positif ada di diri kita hari ini. Pada sore hari ini, kita kedatangan tamu yang paling istimewa. Seorang sahabat lama dengan senioritas yang beliau miliki. Lebih dari 40 tahun yang lalu, kami bersama dan berkenalan. Kita berterima kasih, hanya dalam waktu singkat ada undangan, kalau Tun Mahathir Mohamad bisa bersedia datang pada Rakernas Nasdem. Jawabannya tidak lama. Tidak kurang daripada 2 kali 24 jam beliau menyatakan bersedia untuk Nasdem. Ini luar biasa. Seorang tokoh yang begitu kawakan, yang memberikan inspiring bagi kita semua, bahkan dunia.
dalam usia apa yang beliau miliki pada hari ini. Wajib bagi kita semuanya bercita-cita, bisa tidak? Mendekatin apa yang telah dicapai, baik di kuah prestasi, kesehatan, dan kemampuan fisik yang demikian rupa dari Tun Mahathir Mohamad. Sekali lagi kita berikan aplaus. Nah, ini juga yang tentunya akan menambah spirit kita, motivasi diri kita. Untuk apa? Untuk kita lebih jujur dan memberikan nilai atas fakta objektif yang kita miliki. Seorang Dr. Mahathir, demikian juga seperti apa yang saya utarakan. Dari apa yang saya pahamin, beliau adalah seorang patriotik, pejuang di negerinya. Dalam tulisan buku beliau yang saya pernah baca, The Malay Dilemma. The Malay Dilemma ini, itu mengajar kita untuk berani mengintrospeksi diri kita. Membangun otokritik pada diri kita. Siapa kita dan mau kemana kita. Itu saripatinya, The Malay Dilemma. Itu juga yang harus kita miliki. Kita harus mengenal siapa kita. Dengan segala kelemahan dan kelebihan yang apa yang kita miliki. Tetapi dengan niat baik, sekali lagi niat baik, kalaupun ada kesilapan, kalaupun ada kesalahan, sedikit dosa kita perbaiki, karena kita adalah umat manusia biasa. Maka gerakan perubahan untuk merestorasi Indonesia, penekanannya adalah perubahan mentalitas, sikap perilaku yang ada pada diri kita. Kita harus bangkit untuk membantu negeri ini. Dan seorang tokoh bangsa, tidak hanya di kawasan ASEAN, bahkan dunia, tidak banyak. Berapa orang? Saya katakan kalau ada 5 jari, tadi sama Tun Mahathir, Mahathir Mohamad ini cuma 1 jari. Sulit kita mencari jari kedua, ketiga, keempat, dan kelima. Mudah-mudahan para kader Nasdem yang datang dari seluruh persada tanah air untuk mengikuti rakernas ini, inilah kesempatan baik kita untuk mendengarkan pikiran-pikiran yang ada pada sosok diri seorang Mahathir. Sekali lagi berikan aplaus kepada Tun Mahathir. Terdapat ramai pemimpin yang tidak mempunyai keberanian, yang hanya akan mencari jalan mudah, yang populis, dan hasilnya rakyat akan terlena buat seketika tanpa sedar negara sedang rosak. Please welcome onto the stage Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, accompanied by Kakak Johnny G. Plate and Kakak Martin Manuro. Terima kasih kerana menjemput saya sebagai narasumber kuliah umum di Rapat Kerja Nasional buat Partai Nasional Demokratik ataupun singkatnya Nasdem. Ia adalah satu penghormatan bagi saya dan saya berharap apa yang saya kongsikan dengan para hadirin dapat menambah sedikit sebanyak pengetahuan dan panduan. Terlebih dahulu, saya juga sedar bahawa mungkin antara perkataan yang saya guna agak janggal dan juga lucu pada pendengaran saudara-saudari. Tetapi perbezaan ini saya pasti tidak besar. Kerana seperti hadirin semua tahu bahawa asasnya bahasa, budaya, adat resam dan nilai-nilai kita
berasal daripada rumpun yang sama, tak kala keseluruhan bumi Indonesia dan Malaysia terbentang sebagai satu Nusantara yang tidak terbagi oleh sempadan-sempadan yang hari ini kita kenali sebagai negara bangsa. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, saya diminta untuk berkongsi pandangan berkait tema kepimpinan nasional dan kemajuan negara. Sebelum ini, saya sering ditanya bagaimana saya membuat keputusan-keputusan yang kurang popular semasa saya menjadi Perdana Menteri Malaysia. Saya terangkan sebagai seorang yang terlatih menjadi doktor perubatan, saya melihat sesuatu isu ataupun masalah daripada sudut perubatan. Pertamanya, kita perlu diagnose ataupun mengkaji apakah penyakit yang menjangkiti ataupun dihidap oleh rakyat dan negara. Setelah kita faham apakah penyakitnya, kita perlu mencari remedi ataupun ubatnya supaya penyakit itu dapat kita ubati. Ada kalanya penyakit itu sudah terlalu lama dan menular sehingga menjadi gangren dan perlu dipotong ataupun diamputate untuk menyelamat bahagian-bahagian badan yang lain. Keputusan itu melakukan amputation ini perlu dibuat walaupun ianya amat sukar, pedih dan menyedihkan. Begitulah juga kedudukan seseorang pemimpin yang memegang tampuk kepimpinan nasional. Namun kita tahu terdapat ramai pemimpin yang tidak mempunyai keberanian, yang hanya akan mencari jalan mudah yang populis dan hasilnya rakyat akan terlena buat seketika tanpa sedar negara sedang rosak dan akhirnya akan binasa. Ketika itu rakyatlah yang akan membayar harga yang amat mahal. Alhamdulillah, dari pemerhatian saya dan juga apa yang saya dengar, Indonesia di bawah kepimpinan Pak Jokowi sedang berjalan di atas landasan yang sewajarnya. Pastinya Partai Nasdem dan kepimpinannya Bapak Surya Paloh turut berperanan membantu memastikan kepimpinan nasional Indonesia terus berbakti kepada rakyatnya supaya kemajuan yang lebih baik tercapai. Seharusnya Malaysia turut tumpang berbangga apabila Indonesia mencapai kejayaan dan rakyatnya mencapai keselesaan hidup. Kerana ini, kejayaan ini akan turut dirasai dan dinikmati oleh seluruh Nusantara. Dengan ini, saya mohon mengakhiri ucapan saya. Sekali lagi, berbanyak terima kasih kerana menjemput saya dan memberi saya peluang untuk berkongsi pendapat
dengan para hadirin yang saya hormati. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berikan aplaus untuk Tun Dr. Mahathir Mohamad. If you don't use the women, kalau kita tak guna tenaga wanita, kita kekurangan separuh daripada kekuatan negara kita. Saya mendapatkan pesan bahwa Tun senang dengan adanya tanya jawab. Dan karena itu saya persilakan, pertama kita dengar suara perempuan Kakak Latifah Ansori. Saya merasa sangat terhormat berada di depan seorang legenda. Nama saya Latifah Al-Ansori, saya Ketua DPP Partai Nasdem bidang pemilih pemula dan milenial. Di Partai Nasdem, mayoritas anggotanya 52% adalah anak muda. Dan mereka banyak yang baru bergabung menuju kemenangan 2024. Kiranya boleh membagikan tips, 3 mungkin dan terutama 1 tambahan untuk perempuan. Karena saya membaca ketika Tun Dr. Mahathir berumur 22 tahun menulis artikel di Singapura dengan judul Perempuan Melayu Membuat Kebebasan Mereka Sendiri. Mempunyai semangat kenegaraan. Itu amat penting. Apabila kita sayang kepada negara, kita akan lakukan apa yang sebaiknya untuk memajukan negara supaya dunia pandang tinggi kepada negara kita. If you don't use the women, kalau kita tak guna tenaga wanita, kita kekurangan separuh daripada kekuatan negara kita. Sebab itu kita perlu beri sebanyak peluang yang mungkin sama seperti lelaki kepada wanita asalkan mereka mempunyai kebolehan. Bukanlah kita beri kepada wanita yang tidak mampu. Orang yang tidak mampu sama ada lelaki atau wanita tidak harus diberi tanggungjawab. Tetapi wanita yang berkualiti, yang qualified, yang terlatih perlu diberi tempat sama dengan lelaki. Sekarang kita dengar Kakak Eksan dari DPW Jawa Timur. Pertanyaannya adalah bahwa beliau pada 2016 Pak Surya diundang di Universitas Kebangsaan di Malaysia. Beliau menyampaikan pidato, salah satunya adalah restorasi sebagai spirit Pan Malaya. Apa yang disampaikan oleh Tun tadi itu sangat relevan dengan gagasan Pan Malaya yang ingin menjadikan Indonesia dan Malaysia sebagai sebuah kekuatan kawasan baik dari sisi politik kawasan dan sekaligus juga ekonomi. Bagaimana pandangan Tun terhadap pandangan itu? Ya, ada pada satu masa kita bercita-cita besar. Sebenarnya pada satu masa dulu kita berpendapat bahawa Malaya dengan Indonesia harus disatukan dan dijadi satu kelompok, satu negara yang diduduki oleh orang yang sama etnisitinya, bangsanya dan budayanya. Tetapi ada pihak yang tidak bersetuju. Sebab itu idea PAN Malaysia itu tak terjadi. Walaupun kita dapat bergabung dengan 2 buah wilayah British di Kalimantan ataupun Borneo, di mana terdapat wilayah Sabah,
dan Sarawak. Mereka membuat keputusan apabila diadakan referendum untuk bersama dengan Malaysia. Sebab itu Malaysia berkembang daripada Semenanjung Tanah Melayu kepada Sabah dan Sarawak. Ada juga penyertaan daripada Singapura, tapi dianya tidak tahan lama kerana budayanya berlainan. Jadi idea Pan-Malayan Union ini sudah tidak boleh diterima lagi oleh pihak rakyat di Malaysia. Mungkin terakhir dari kaum perempuan Kakak Julie Sutrisno, mewakili juga dari kawasan timur Indonesia. Izin Tun Mahathir, saya dari East Nusa Tenggara Timur yang terkenal komodonya. Jadi saya ingin menanyakan karena program Pak Gubernur Nusa Tenggara Timur ada itulah pariwisata. Apakah tips-tips supaya bisa kami Nusa Tenggara Timur juga bisa ada kunjungan banyak, bukan hanya ke Indonesia tapi ke Nusa Tenggara Timur. Memang ini tidak ada urusan dengan politik, tetapi karena salah satu adalah kesejahteraan itu, politik menuju kesejahteraan masyarakat. Jadi program Pak Gubernur itu adalah pariwisata untuk mensejahterakan masyarakat. Jadi saya berharap bahwa ada tips-tips apa atau koneksi apa yang jaringan bisa dibuka untuk ke Malaysia dari Nusa Tenggara Timur. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dapati penduduk Komodo Island ini sudah begitu bijak sehingga dapat jadi menteri. Tentulah menteri akan memberi perhatian kepada pembangunan Komodo Island. Komodo Island ini mempunyai satu aset yang tidak terdapat di mana-mana tempat di seluruh dunia. Itu aset itu sahaja boleh menarik pelancong datang ke Komodo Island. Malaysia pada satu ketika tidak ada apapun yang menarik pelancong daripada negara lain ke Malaysia. Kita bukan seperti Mesir, Egypt yang ada piramid, bukan seperti banyak negara lain yang mempunyai barang-barang lama, bangunan lama. Malaysia tidak punyai apapun dan tidak ada sebab kenapa pelancong akan datang ke Malaysia. Tetapi apabila kita kita bagi satu tugas khusus untuk pelancongan kepada seorang menteri, maka dianya membuat consultation di sana sini, dia mula menarik pelancong kerana apa yang dilihat oleh orang Malaysia sebagai perkara biasa sebenarnya bukan perkara biasa kepada orang lain. Jadi aset kita ialah keadaan di sekeliling kita. Whatever you have around you is not normal for a lot. Metro TV